Selamat hari Minggu madihita salhutna. Guarni mingguta sadarion, ima minggu adpen paduahon, dohok topik, paulihamu dalat di Jahoba. Tapuk kama perminggota, marede mahita. Palangi dohok tanoon. Amin. Eddehon hamuma debata, puji hamuma guarna, palit disamuma dala di ibana, namar hureta di halongonan, jahuba do guarna, jala marulupuluk mahamu di jolona, haleluya. Ali amanami dadi manua gijang, namadok mauliate dohami tuho,
ala dipabotohon ho tuhami, merhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalahosal puso gut langit doho tano, alay na hoddo anggo hatam, rudi saliling-liling na. Akup ni ikon patar duso gut saluhut jolma, di jolo ni habangsa paruhumami. Saya si maroham dihami, pahot marohanami makaporsiaw dihatam, marhite-hite to di parbadia. Padu memahami, jala paringkas sami martangyang, asa marlas ni roha hami, pay may mahoko, jala asa dapot hami hanguluan nasura suda. Amin. Mari dimahita. Patik ni dibata di minggu apen padua honon, imasian patik perjulo doho lapatanna. Patik perjulo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakub ahu bahenommu debatam, dia do lapatan ni odo, ikonu biar rohata, jala humolong, jala upos, mida debata, asa mida nasana adong, atong rak mangidugugu mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulaon hobar tupatimi. Amin. Mari dimahita. Potima dosata tua dopan ni debata martangi yang mahita ali debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu julom huhi halala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak perdosa alani ido umbahen naku paserepami diri nami sadario di julom jala hu parhatopot tami tung najut-jut dohami manibil sian akka dalammu nabadia songo biru-biru nalilu
Say unang pabali hami siya julom ala ni dosa nami ay dang di halomohon roham hamatean niya kapardosa. Alay hamubaon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu, se sama saluhut hagidihon nami, dohot pangalesyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asine roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagogon ni todi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majuho. Asa patun, tigor, jala daulat, hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Hata baga-baga taringot hasisan ni dosata. Satok kidohu tadi koko, alai pa pungu-punguku mahomuse, marhite-hite akka asini roha godang. Tagad diparpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asiakuho, ninna jahoba si paluaho, hasangapom madi debata na digijang. Amin. Marede hita. Epistel di hari Mingguon, imanan yenet sian Johannes Sada ayat 10 sia sahat tu 20 alu, tajahama marsika sorin. Disuruh akka Yahudi siak kuta Jerusalem ma akka malim dohot halak lepi manuku si Johannes. Ai ise doho gabiom ma di hati dakon. Gabi di sukun nasida ma ibana, atong ise doho, si Elia do ulanin, jadi di dogma dang iyau, panurirangi doho, dungi di alusima dang. Dungi nin nama, suara ni nama jojo di halongon aduau, patigor hamuma dalan ni Tuhan, songon naung ni dok ni panurirang Jesaya. Jadi di dok nasida ma manupun ibana,
buasa madidi hoko, so manang Kristus so, manang si Elia, manang panurirangi. Ibana doi narosia pudiku, na hurang tamadu au makar hari tali ni sipatuna. Ima sahatna, mertua doakan atumangihon hatani debata, jalan au peopsa. Amen. Mare demita. Tahatidak kumma haporsiaw tay, songon na hinatidak kun ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, nato mapalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon nis Maria, naga begabia siato di porbadia, adorang suhabubuan ido tuhata natumaun na bernit di bangungan ni silatus namate tarapajal do imana di hau pinarsila na tua tubanua toru duk ditanom na mula mangulu di arepatuluhon na manak di surgo lau hundul tusiamun di bata Jehovah amanai pergu na suhatulosani di sima ibana pai mamula sogo tutanohon yang na mangulu do au porsia di perbadia sadar dunia badia huria hato panhala Kristen akan badia do di hasisan dosa do di hatain mando mula mangulus sogo daging di halak naum mate do di amaluan nasora sudah. Amen. Tabigima kor sian punguan inahanna diuduti kor ama pertukuan.
Tikting namasa di Huriata di Minggon tanggal 8 Desember 2024. Na perjulu nanang merbagas. Tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu pabagas sama Victor Berto perlindungan butar-butar. Anak ni amang baktiar butar-butar nahinan. Tubuh ni inang resi boru simatupang. Ruas ni HKBP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo Sian Huta Grand Nusa Indah CC7 nomor 25 Dohot Orwana Bella Rebecca Boru Manurung Boruni Amang Tupak Parulian Manurung Tubuni Inang Rospita Boru Marbun Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Haji Bain nomor 40 RT 05 RW 06 Kelurahan Kelapa Wetan Wik Pitu Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu tanggal 14 Desember 2024 di HKBP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo masuk pukul 8 WIB. Nanang merbagas tik-tik tambahan tik-tik perjulu Naeng majalo pasu-pasu pabagas semak Michael Hasoloan Gultum Sarjana Teknologi anak nyamang Robert Sangal Maruli Gultum Nahinan Tubuni Inang Sarmauli Boru Situmorang Ruasni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Nangka Growong nomor 51 Kelurahan Kelapa Dewetan Manangwik Opat Dohot Orwana Helprida Boru Tapubolon Eskom Boruni Amang Jonaran Tapubolon Tubuni Inang Onak Boru Siahaan Ruasni HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap Sian Huta Jalan Malaka Perumahan Grand Malaka C 11 RT 07 RW 07 Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 21 Desember 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Ruas Napida mulai sadarion pidda huriado keluarga Esron Sidabutar Inangi Elita Jestiriana Boru Panggabean pidda tu HKBP Cilodong Resort Depok Timur Distrik 20 Deboskap Inganan Nahian di KPAD Cibubur Jalan Kumis Kucing Tolu RT 10 RW 07 nomor 27 Kelurahan Cibubur Manangwik Walu. Padidion Nabadia Sadarion Minggu tanggal 2 Desember 2024 di Parminggu pukul 10 WIB di Patu Huriata do Padidion Nabadia tuak kaposo-poso yanak kon ni ruas ni Huriata Torop ni nasida 10 talak onom bawa walu boru. Padidion Nabadia dohot makatir dakon haporsion khusus. Sadarion Minggu tanggal 2 Desember di Parmingguan pukul 10 WIB di Patu Huriata do Padidion Nabadia dohot makatir dakon haporsion khusus. Tu sahalak ruas nama godang. Dewan Koinonia Sekolah Minggu Jumat tanggal 10 Desember 2024 Natal TK Prateka masuk pukul 10 WIB. Sabtu 14 Desember Natal kelas Sada 1 kelas dulu masuk pukul 10 WIB. Hari Sabtu tanggal 14 Desember 2024 Natal kelas 4 1 kelas onom masuk pukul 10 WIB. Parminggu sekolah minggu masuk ma duksidung Natal sekolah minggu masuk mamuse songon nasional di hari Minggu tanggal 10 Januari 2025 gabungan. Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan mari tangakta akaruas nihuria na di bagasa parsaiton songon daftar surat di tik-tikta. Panitia Natal Amaina HKBP Cibubur tahun 2024.
Sadarian Minggu tanggal 20 Desember duk sidung par minggu pukul 10 WIB. Patu paun ni panitia Natal ama inado latihan liturgi maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Sumbangan sian ruas. Tajalodo sumbangan sian ruas ni huriata imana patu pahon pengecetan dinding tembok luar gereja dohot sekretariat NHKBP sian keluarga situa PMT Situmorang inangi boru tabunan wik 10 dohot keluarga DG Tambunan inang boru hutapia wik 10 mauliate ma di pasar turiata tu keluarga naung manupahi tuhata ma nama masing-masing buah-buah hobar tu program kerja ni huriata tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni huria asa pas tapasa bema peliat tau tu huria manang tu si tua nabi majaha tona sinode godang sian HKBP tona sinode godang pauna pulpituhon HKBP tanggal 1 tanggal 2 Desember 2024 madapoton na pinarsangapan sude ruas dohot parhalado HKBP di inganan nabi tabi madihamu di bagasan gor ni Tuhan ta Yesus Kristus Raja ni huriai amin. Mardongan roha mauliate tu Tuhan debata doh las ni roha nasiat Tuhan ta Yesus Kristus Raja ni huriai di patu pahuriat tado sinode godang pa ono pulpituhon mamuka sian hari Senin 2 Desember saharo di hari Sabtu 7 Desember 2024 na maringanat di parhu tahun seminarium HKBP Sipoholon Tapanuli Utara dohot hari Minggu 8 Desember 2024 ima pelantikan na di patupa di HKBP Raja Tarutung di pukado sinode godangi margite ibadah dohot ulaun nabadia na ni dohotan di 1780 palak torop ni ruas ni sinode godang rapon tamue narosian gereja Tanzania ima amata pendeta Dr. Elmerik M. Kigembe Ketua Umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia Manang PGI ima amata pendeta Jack Kelvin Fritz Manupiti songoni nang amata Jenderal TNI Purnawirawan Luhut Binsar Panjaitan dohot akka undangan narosian pamertata di Kabupaten Tapanuli Utara Toba Samosir dohot Hubang Hasudutan merdala do sinode godangi di bagasat dame uli hasadaon dohot sonang neroha na sinodangan ni tema alai pai baru hamuma dirimuna di bagasat toddi ni rohamuna Efesus 4 ayat 27 dohot subtema di bagasan holong nasian Kristus dohot hasadaan ni toddi perbadia namar situtu do HKBP pai baru badan hadirion budaya dohot hatuaun ni pangulana ruasna dohot institusina patuluson ulaun pajauan ni debata tu hurianai di pertibion di bagasan roham moliate di tu debata sadok ruas ni sinodi majalo berita jujur tahun menang berita pelayanan ni Eporus HKBP pendeta Dr. Robinson Butar-Butar nama kapkam laporan pangulaun ni Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Koinonia Kepala Departemen Marturia dohot Kepala Departemen Diakonia periode 2021-2024 songoni nang sian ganup yayasan lembaga badan komisi komite tim dohot pangulaun sude preses di HKBP Sinode godangon ima gabe sinode godang periodisasi di HKBP di patupado pamilitot tu uluan ni sadok HKBP periode 2024 satu periode 2020 lalu ima nama milit Eporus Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Koinonia Marturia Diakonia dohot
tolu puluh dua halak preses tu tolu puluh dua distrik ni HKBP. Akauma uluan ni HKBP na terpilih di Sinode Godang 2024. Ima Eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, Sekretaris Jenderal Pendeta Rikson Hutahayan MTH, Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Donald Sinaga, Kepala Departemen Marturia Pendeta Bernard Manik MTH, Kepala Departemen Diakonia Pendeta Eldarton Simbolon Demin. Dohot tolu puluh dua halak freses gorgorna terlampir. Tabu mare tangyakta asa tulus nasaha putusan ni Sinode Godang pa ono pulpituhon HKBP on. Dohot sude uluan na terpilit mangulahon HKBP periode 2024 periode 2020 lalu. Di pargogoi jala di parbisi tuhatta lahu mangulahon HKBP songon anak mata dohot pamatang ni Kristus tu 4 tahun naroon. Asa gabe pasu-pasu HKBP tu lihat pertibion dohot hasangapon di debata ama anak dohot tod di Perbadia. Seminarium HKBP 7 Desember 2024 Mardongat Tabe dohot Tangyang Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Eporus HKBP 2020-2024 tertanda tangan. Songonima tikting namasa di minggut tasa derion akka tikting namanghut boy matazahan adong di wartat. Tabigima kor sian wiksada diuduti kor wiktulu.
Marede mahita huhut papungu pelian.
dame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate doot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Selamat Advent. Songo nagali ate. Nawado na so kaluar do hay. Selamat Advent madihita. Iya, alew nang paguguhat tong namanongga na magwarnete. Amanginang na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus di Advent na padua honon barita nauli nagabi ujahan manang pasipa husor-husorota di pagkasan perdalanan ning uluta denek dosian buku Yesaya biddu 40 ayat sada sahat rodi ayat 5. Yesaya 40 ayat sada sahat rodi ayat 5 ujahaw matuhita songonon ma tarsurak disi. Apuli hamuma bangsoki ninna debatamuna. Hata apul ma dok hamu turohani isi ni Jerusalem. Jala johon hamuma tunasida. Nunga marujung parukilonna. Ay nunga salese dosanai. Ay nunga di jalo sian tangan ni Jahuba. Silopit dua sikka ni salut dosana. Suara nina jojo di halongonan, paulihamu dalan di Jahuba, patigurhamu diadaran dalan balubung di debatata. Ikon gohad do nasarura, jala parejeton nasaduluk dohok butul-butul, jala gabi nahornop do namar nakot tuat, jala gabi rura tanggurung ni doluk. Jadi patar maha muliaun ni Jahuba, jala sange nasasibuk marnidasa, ay pamangan ni Jahuba do maddok. Ima sahatna. Topik ta hobartu naniaturhon ni iddu ni huriata, maddok paulihamu dalan di Jahuba. Persiapkan jalan untuk Tuhan. Hurian ni Kristus na hinaholongan minggu panomonomuod do molo didok minggu Advent. Na manomonomo do hita pa dua halihon di harorona na parjulu nga sidung ima natal na parjulu ima natal na sasitong na. Alay na may do hita manang manomonomo mangarade naro iba na muse pa dua halihon. Ditikina dangadong halak na maboto. Holan amaido na maboto. Dangapala riko dihitara. Mungkin adong do di ba mandokon adigad do masay. Alay na pasti na manginang molo didok minggu Advent pola di pestahon manang ditaringoti 4 hali di kalender ni Huriata. Asat tikos dohita manang marsitutu dohita mangaradi di bagasan perdalanan ng uluta na tapi secara kenyataan na faktana bahwa setiap hidup orang Kristen adalah hidup yang beradvent, menagam kapan dia datang. Allah di harorona masa madisi penghakiman ninna. Ditunggu matuhita, dipertanggungjawab, tak bertanggungjawab pemaahan na taula di bagasan nguluta. Bagaimana kita hidup, memakai kesempatan, memakai waktu, memakai berkat yang Tuhan berikan. Ahado nang dijalo hita, siat di bata, nang tajalo di nguluta. Jala songo dia do hita, patupahon, dalan, laho mamuji di bata. Asa, ngulu na maratfet do hita manginang. Holan kalender na ido hita maratfen di Desember. Sarupa doi molo misalna ari hadu tubutta dah sehari do hita marulang tahun teh. Anggo di pestahun ulu do piga-piga hali teh. Kan? Au da berpudi ulang tahun huingot 45 marulang tahun au. Sapiluja rupaning.
Ya, dohot dokur pertukuan. Itu makana saya marutang iba tu pertukuan non ate. Jala diraya hot disi rap dohot ketua nami dot amang sirigar. Kebetulan sebulan hami November. Di Jabu. Nian dang apala tiup lilin ay subuwi niya lang kuwi rupa ning ate. Alay sahali do hitaman merayakan manang pengoton tanggal hatutubuta, tetapi selamanya kita selalu hidup dalam kehidupan itu. Dang nagabi mo misalnya rupa ning lupa hita di tanggal hatutubuta, gabi lupa mahita di pasu-pasu di bata dang. Songod di ngulu na maratve na manginang. Songod di do hita asa ngulu na managam hita. Dia tidak tahu kapan datang. Dia tidak tahu kapan datang. Kita tidak tahu dia kapan datang. Dang tabotoi. Holani di ngulu ni hala Kristen na maratven. Sai di pature-ture di nguluna. Asa jupang na haduan di tikina. Tuhan naroi na paduhalihoni. Jupang na diriku. Jupang na hita. Sohasurahan. Dang mardusa. Molotong pemerdusa unang padusahu ate. Deboto taboto do padusahu. Unang paborat tu dosai. Ido dah. Bacukup ma holan pige-pige dosa na taula. Unang magabi sudi dosa. Tusad dosa songon liturgi ni aka manang deklamasi wingo do tikidak dana kami adong deklamasi. Dang song sonari puisi didokon kan. Na julu na buraon deklamasi didokon ni. Dosa. Di sini dosa, di sana dosa, di mana-mana dosa. Amang Tuhan neraku hepok nai nomor dosa neraku bagasan nanti. Ya, tetapi itulah dulu kenyataannya. Memang setiap saat kita merdosa do. Ale unang padosa hu hita mang. Oro motik na merdosai. Boy do boy. Ay jolma naung dipalua do hita. Jol manong dihokop Tuhan do hita. Ahna sabuy tapatuba di ngalut taon di pargugoy di batado halak. Molo di sakabi nguluna. Ngulu na mangorom hadusaon. Asa Advent itu bukan hanya sekedar menanti kedatangan Yesus kedua kali. Karena memang dia pasti datang. Waktunya kita tidak tahu. Alai Advent na paduahoni mangaraho kita, mengajak kita bagaimana kita mempersiapkan Tuhan itu datang. Songo dia doau, radi do ngoluku, jupang na doau di bagasan hadingganon, songon topik ta persiapkan jalan untuk Tuhan. Sasitong na hatakiasan dui, ya hatakiasan tudosan dui, madok bahwa haroronai ditikina turohata tungolutta idu dalani. Bagaimana kita memperbaiki hidup kita. Paturehon songon doluk na marjutul-jutul marnakot tuat di padudus di parata asaboy dinggan masuk tudo sa dotongi asa tapauli ngolutta dang holan dekorasi na marnatalon. Hiado tabereng gereja dang mardekorasi di tiki Natal. Hiado, au hiado hubereng. Hati hai tiki direnovasi gereja iru paning. Batar hona mardekorasi di purpari sudi basiga ma gabe-gabe iru paning. Tetapi mangurui dui dilas nurhat talau marnatal jangan. Advent adalah kesiapan kita merubah hidup kepada yang lebih baik. Asa sonang nguluta adorang sorodo pe ibana tuportibion. Huriani Kristus na hinaholongan didok diturpuk tahun apuli hamu bangsoki ninna di batamuna. Hata apul ma dok hamu turohani isini Jerusalem. Dohot udukna ikon gabe parroha na mangapuli dohita. Ya, bagaimana kita menghibur
Da tumagot do hita mekkel daripada tangis. Itu makanya saya bingung ibu magida kaina menonton sinetron tangis. Ayah hado tangis on. Dang inatanami do daung. Inatani halak do nate. So tung disuku kamu sih toho do inang namun bahaya do tongnya te. Untuk apa kita membuat diri kita menjadi sedih? Molo napa susahon pikiran do nata idei, tinggalkan saja, alihkan yang lain. Itu dah. Itu makana belajar mahita manginang mamikiri. Molo misalnya maralo tu pikiran ta, stop berpikir untuk itu. Basi banyak pikiran yang lain. Naboi manyojar rohatta memotivasi hita asa dinggan ngolutta. Asa idu na idokon iturpuk tahun rohatai, rohana mangapuli doa manginang. Rohana menguatkan, memotivasi, memberi semangat kepada siapapun. Dan lo membuli hita, bukan meremehkan, mengecilkan orang lain. Orang Kristen tidak mengenal istilah itu. Molo didok di Advent baru apuli-apula bang sokinin nang didok jahuba. Hita halak Kristen, hita na porsia di mana gabe halak na berani melakukan untuk menyemangati orang lain. Dan adong ngulu na cuek di halak Kristen, minimal tangyakon dongammu. Itu dah. Tangyakon. Unang pahata-hata dongata. Sotong dihatai hitan non. Cukuplah membahas sampai di situ. Ngalu hita na marat fenonate. Marnatal. Meredu nuansa. Biru. Belang-belang enam setong rupaning. Mardrama. Marsigulut peran sibolis rupaning ate. Ya. Dok bolo peran sibolis digulut naraku bagasan amang Tuhan naraku. Hebat mapuang halak Kristenon. Ido nakin bargere-gere au di kursi story. Dangulu adong madongan rupaning. Au sibolis manena ya hado musein naraku bagasan. Ada kulit tu ibanes peran sibolis niku do. Bebiar rawan non sotung dipinjam jubah kon rupaning. Alamar biro sama-sama rupaning. Kan? Bah, dang no gabi sibolis sembah ade. Merjemita do hita deh. Dipakai on law merjemita do. Patu pa sakramen kan ido naing. Ido. Unang gabi mabahin kehidupan manang suasana gabi seram. Ikon roha nama benlas rohata. Di mana ada orang Kristen ada kedamaian. Amin. Ada sukacita itu. Alai unang sudi halak Kristen gabi binoto bina dia Kristenon. Ay gudang do halak Kristen maben arisan. Alai soina ma anggo mulane soina ma kompak na tos tas ina. Na berdua masih lopengan rupane ngate. Jangan. Alai songo dia do maben asa sonang ngoluta manginang. Apuli hamu mabang soki. Ai ido di dokon dia lima jadi patar mahamulion na jahuba. Marhiti parangikku, marhiti pakatayoku, marhiti panggulmito ni nguluku, patar mahamulion ni jahuba. Dan gabi patar hamulion ni nasing pe. Dan hamuliokku, dan hasangapokku, ale hasangapon ni dibata. Dan menjadi Kristen adalah menjadi orang yang mengerti dengan keadaan. Dan tahu apa yang dia perbuat. Sesuaikah yang dia lakukan dengan Tuhan, kehendak Tuhan atau tidak. Hiado jalan nabudari pe, kuputar do musia di TikTok. Jadi aka netua-tua pe ngabui mar TikTok noai ngate. Ale unang nasing-nasing berek kamu tong. Ya, nadinggan-dingganima. Adong do TikTok di TikToki sahalak pastor don Katolik. Hupikir sian pastor tubuna hiralak Pilipina do. Ya halak Pilipina saruba do halak Batak. Ya. Wala ni ngagat tua amat pastoron. Dido ibana songonon. Apakah Anda ingin bahagia? You want to be happy? Neng bahagia doho.
Jadi unang lului itu na asing. Didok ibana songonon. The mother of happiness is thank you. Idung manang mual ni kebahagiaan las ni rohai ima madok mauliate, berterima kasih. Dang mangan-mangan lau mardalani ya manang pesta-pesta bukan. Alai di boto hamudo ninna. Bagaimana kita dapat berterima kasih di dalam kehidupan kita tanpa ada dendam, tanpa ada sakit hati. Didok nasida muse, the mother of thank you is I forgive. Mual ni manang sumber daripada kemampuan kita dapat mengatakan terima kasih, aku memaafkan. Ordo na maul memaafkan onate. Ay murado halak apalagi di pertikian nuaingon. Holan sautik-sautik. Taboto na viral-viral nuaingon kan. Adong pelecehan tuna bertiga-tiga ahad warni. Siyate. Holan minta maaf. Ay memang nagudangan maaf par Indonesiaon. Maaf itu tidak berarti kalau tidak ada perubahan. Tidak ada gunanya minta maaf. Ay sarupa do hita taulahod dosa manang taulon kesalahan. Hola minta maaf. 3 hari mahita minta maaf. Ini cerita dari negeri Cina. Adong masahalak murid par karate, par kungfu. Jadi jok-jok do dipasingot. Master non, guru non. Supaya dia jangan teledor, disiplin, harus disiplin dan taat. Alay terus tumamben kesalahan. Iko dungo jam sekian. Iko dipamate lapu. Iko songonon ala lapu teplok do. Hape terus madilanggaron. Jai sibana taringo tu poda ni guru nai. Dungi bisa detikki. Diulau nibana songoni setiap diulau nibana nasalai minta maaf. Roma guru naman dok, ay wala na minta maaf do di boto huwatenin na. Tidak ada perubahan nina. Iya minta maaf guru, minta maaf guru. Sinse, mana aham itu paling hati so gino to bahasa Cina rupaning. Mana bar sinse ate, tusuk aku pun tur dete. Dangi. Jadi iya. Terus berulang lagi kesalahan itu. Disadatiki terpodum maibana. Di ruang buku nagudang disi ilmu silat. Di buku ilmu silat. Manang ilmu kungfu disi. Gudang aka taboto dang haro tas dope. Hau dope. Hau manang na lapak ni aha rupaning. Jadi modo may bana disi. Aladang ketidakdisiplinan na. Tersenggol ni bana matelongi rupaning lapui. Gorma kebakaran mak. Dungi bingung may ibadah. Ngabuan naman na. Kalau may ibadah dijumpai maguru nai. Maaf guru. Perpustakaan kita sudah terbakar nina. May dok guru nai. Dang adong bila na minta maaf po. Mula mahutu-hutam nina. Amo naman namin. Bagaimana kita merubah ido advent na perjuloon. Na paduahonon di hita. Sungod ido hita memaafkan. Bukan persoalan memaafkan, bagaimana kita merubah. Kita layak dimaafkan Tuhan ketika kita ada perubahan. Memula ni parjahati itu tumadikot dalanna ninna. Bagaimana kita hidup selalu berpikiran positif dalam kehidupan kita. Ajarhon tarlumubi tu hamu akan atoras nama buanda danak si didionon. Termasuk juga amang purba. Ya. Bagaimana kita menjadikan hidup kita menjadi sumber kebenaran. Bagaimana kita mengajarkan anak-anak kita mampu berterima kasih. Hal sepele madok mau lihat. Nah tapi halak batak na mau lah madok mau lihat itu geleng na. Tak kaya tadokon geleng tay nomor sekolah mau lihat na anak dah, baru dah alamar sekolah ho.
Bamu saya molo solo marsikola. Hepeng ni bapak na dong. Dang lubitok dope ulu. Mola tidak anakku pahupuku ala ulu humar minggu. Sepili. Tetapi diduk makin peditay manang pastori. The mother of happiness is thank you. Songo dia dohita mengajar honi, ajarkan anak-anakmu berterima kasih. Hal sepele dui. Terima kasih. Unang tu na asing tadokon mau lihat habe tu geleng tadaung, jangan. Berikan waktumu untuk anakmu. Tuhan berikan itu kepadamu, kepada kalian. Bukan kepada opungnya, kepada kalian. Bentuk adong dohuaso di ledebata Tuhamu. Bentuk dia, arahkan. Supaya dia mampu menjadi pribadi yang benar-benar mengenal Tuhan, yang berterima kasih, dan yang mampu memaafkan. Ainuain ngalu jahita di Indonesia on, holan dah bermaaf-maafan hita terus tanpa ada perubahan. Di bawah ini ajari, mari kita menjadi pemaaf. Idu apul-apul nasasitongna. Bagaimana kita memaklumi keadaan, bagaimana kita memaklumi segala sesuatu, dan kita meminta hikmat kepada Tuhan agar kita dimampukan untuk berterima kasih, memaafkan, dan melakukan yang baik. Martanyang mahita. Ali Tuhan di mata mulatima, nunga hutangyo kami hatam di Advent na paduhonon. Paingotok kami asan, di bagasan ngulu na managam hami, toktong mangaradi hami, manang sadihari peroho Tuhan, radi mahami, diparangi ng panggulmito ni ulo nami. Asa sohasurahak kami, jupangmu ditikinay. Pasu-pasu mahami na manangihon hatam. Urupi hami asa gabi roha na mga puli ngulo namion. Gabi jupang di hami na mga lehon gugo semangat, memotivasi, marhiti akahata nami. Dang napaururuhon, dang nalomanigay parsaoran. Alanaing padinggaton sa luho na paimaroho Tuhan. Ido di dokho dihami. Jala ido hamuliaon na nang hupaduduhok kami ay patardoy marhiti Jesus naung roy. Tuhami sa luho na. Naung hupestahok kami, doho na nang hupestahok kami di pesta Natal di tonga-tonga ni Huriam. Pasu-pasu maruas mo Tuhan, hakabipici bubur, na magudang sa hato na matua, disudi aka sihol ng lungon ni rohanami, dot aka sita-sita nami, diragam ni sita-sitay, pos rohanami Tuhan, ditikina lehonom mo ito hami, manang ahape na hupangiduhami. Pasu-pasu ma yanakom mo, na nang marhasohotan, nang madjalo pasu-pasu pabagason, ima Victor Berto Parlindungan butar-butar, doho Bella Rebecca Burumanurung, Miguel Hasuluan Gultom, dohot Helprida Burutapubulong, Paradi Nasida, gabi ama, ina, suami, istri, na marhabiran tuho Tuhan, jala urupi Nasida, mga lugahon rumah tangga, nanang pajongjongommu, marhiti parsaripion Nasida. Pasu-pasu ma, danak, nang dongan nami, nanang madjalo padidion na badia, do makatidakon hapor siyaon. Tarlumubi akan natoras ni danakon. Asa gabi natoras na maboto tanggung jawab na Nasida. Dilehoko danak to Nasida. Dangholan asa adong dongan-dongan Nasida. Alay gabi jol manadinggan marhabiaran tuho makayanakon na pinalumihom mi Tuhan. Urupi akan natoras. Urupi nang yanakoni. Asa magudang holan di pardagingon, aledohot ma di partodion na. Pasu-pasu ng amanami, dongan nami amang purba. Naung sada pikiran dot nguluna, nang madjaloho gabi Tuhan, jala si palua di perdalanan ni nguluna. Ho matoktong na marguguhon Nasida, asa gabi halak Kristen na burju Nasida, toktong mamuji pasangapoko, marhiti ulaon na,
marhiti akka perdalanan ning uluna, tupahi ulon na Tuhan. Padaw akka parmaraan, nang akka nanay mangguturi pikiran na. Pasu-pasu makaruas mo na marsahit, amang iegultom, Martin Situmeang, inang Cesimbolon boru si Hombing, amang Asiburian, inang si Tua M. Santuri boru Nenggolan, Opo Teresia, Siditonga boru Pangaribuan, Ricardo Huta Barat, Devina boru Sinaga, dot akatodong nami keluarga na marsahit dope, satu tikyon. Huwag kami tunasida, tuho Tuhan nasida, asa jama pamatangna, pasu-pasu aka uba si panganon na. Pasu-pasu ruas ni Huriam na mangalehon las niroha di bagas Joromon, marhiti na paulihon dinding manang tembok gereja ni Huriam, do sekretariat NHKBP, keluarga Tambunan inang Burhutapea, keluarga situasi Tumorang inang Burtambunan, tabay sila siniroha di nasida, tabay ng pacamotan, do suditehi akaruas mo, asa marlas niroha nasida, mabay na dinggan tuhuriamon, manang ahape na hulahami, toktong ma di pasu-pasuho Tuhan. Pasu-pasu na marulang taon hatutubu do pardongan saripion di minggon. Molo ingot hami di ulang tahun nami, ingot mahami di pasu-pasum dinggan di basam. Laos mangojar hami may toktong madok mauliate, mangulahon akan na dinggan dingulu nami, imatang yang nami Tuhan. Atong sa di homa hami, pasu-pasu hami, mga sahon Jesus Kristus, tangihon matang yang nami. Amen. Maredehita, laos papasahat maapeliata.
mahita tu acara padidion na badia dohot nama katidakon hapor siaon. Taparade marohata marede mahita sian nomor 146 ayat sada dohot ayat 2. Martanyang mahita. Aliyaman namin na di Banua Gijang, narodo hami 75 buwan akadat danakon, saya si maroham, jalo manasida gabi anakomu, pasu-pasu jala pargugoy manasida, mangyay hangulwan sugut, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong hamua kadongan, nama buan danak si didionon, tangyo kamu mahatan ni Tuhan Yesus, lau mahamu tuliat portibion ni nama doa kasisianna, podai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan guarni di bata ama, dohot anak dohot tod di perbadia. Ajari hamu manasida mangareduti saluhut na hotona honi tu hamu. Jala ingot ma, say na dong anak do hamu ganupari, rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang isi na porsia doh ni didi dapotan hanguluan alay na so porsia hona uhum sugut tangyo kamuma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus adong ma akan nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama alay di picang akasisian naima nama buani jadi dung di dia Tuhan Yesus si sugo marohana di dokma luas hamuma akadat danakiro tuau unang oray hamuna sida ay dia kasih songonido harajao ne debata natutudo na hudokon tu hamu manang isipe anggo sosongon danak ibana majalo harajao ne debata dang bongot ibana tusi dungi di haul makadak danaki dia pehoma tangan na tunasida mamasu-masu dak danaki atong hati dako kamu majolo hapor siotai rap mahamu madok au porsia atong alusi hamuma hata na husukunon tu hamu na perjolo di pangido hamu nuaing di dion danakon tu bagasan na hina porsyon muna alusi hamuma behana ulodo hamuma mudaya na komunaon asa diboto jala dihuton na sida hata ni debata alusi hamuma na ulodo hamu marsuru na sida tu gareja doho tu perguruan huria protestan asa gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusi hamuma atong
tapasahat ma nasida tu debata marhiti-hiti padidio nabadei Roma hamu tujulu. Ali Enriu Hamonangan Sitompul. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guar tod di purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho, di habobongon mon tu bagasan harajon na olak nion ro di saliling na. Amin. Ali Margaret Olivia Boruhutajulu. Hudi di maho tu bagasan guar di bata ama, do tu bagasan guar ni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guar ni tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho, di habobongon mon tu bagasan harajaon na ola nion ro di saliling na. Amin. Ali Kenzo Xavier Sirait. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho, di habobongon mon tu bagasan harajon na ola nion ro di saliling na. Amin. Ali Hesti Anastasia Putri Boru Manulang. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho, di habobongon mon tu bagasan harajona ola nion ro di saliling na. Amin. Ali Anggi Risnamora Boru Napitupulu. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho, di hababongon mon tu bagasan harajon na olak nion ro di saliling na. Amin. Ali Ivona Leodra Indri Borugaja. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho, di habobongon mon tu bagasan harajon na ola nion ro di saliling na. Amin. Ali Lexa Haris Boru Simamora. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin.
Sai diramoti Tuhan de batamaho, di hababongon mon tu bagasan harajon na olak nion rodi saliling na. Amin. Ali Josia El Nathan Obusungu, Udidi maho tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho, di hababongon mon tu bagasan harajon na olak nion rodi saliling na. Amin. Ali Dean Evram Manurung, Udidi maho tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho, di hababongon mon tu bagasan harajonna olak nion rodi saliling na. Amin. Ali Clayton Zevano Hasia Simbolon, Udidi maho tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho, di hababongon mon tu bagasan harajon na olak nion rodi salin na. Amin. Ali Eksaudi Bastian Hamonangan Pasaribu, Udidi maho tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho, di hababongon mo tu bagasan harajon na olak nion rodi saliling na. Amin. Kurang kesini. Udah pegang aja nih, pegang aja. Enggak, sini. Tiup, ya. Udah pegang, tiup. Kepalanya Tiup. Ali Faith Tione Carles Daughter Borusiahan, Udidi maho tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho, di hababongon mon tu bagasan harajon na olak nion rodi saliling na. Amin. Kurang kesini. Ya. Ali Audrey Olivia Borusianipar, Udidi maho tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Sadiramoti Tuhan di bata maho, di hababongon mon tu bagasan harajon na olak nion rodi saliling na. Amin. Ali Jocelyn Hosanna Boruhaloho, Udidi maho tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anak natu hata Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho, di hababongon mon tu bagasan harajon na olak nion rodi saliling na. Amin.
Ali John Pickers Purba. Hudidi maho tu bagasan gowarni de bata ama. Do tu bagasan gowarni anak-anak Tuhata Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni tod di Perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobokon mon tu bagasan harajonna ola nion rodi saliling-lilingna. Amin. Berdiri lagi. Hatasi paingot disi John Pickers Purba. Dinama katidakon haporsona di hari Minggu 8 Desember 2024 di Huria Kristen Batak Protestan Cibubur Resort Cibubur. Sebab jika kamu mengaku dengan mulutmu bahwa Yesus adalah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahwa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang mati, maka kamu akan diselamatkan. Tertulis dalam Roma 10 ayat 9. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Dialah yang memampukanmu untuk melakukan segala yang baik dan menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Edeta sian nomor 150 ayat sada. Las Joncong Mahita. Kon mapeliata martanya kita. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni salut silehon-lehon na dinggan, doh na saulibasa na mauli utus. Hupa saat hami masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasya kami pilihanon, pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami gudang ni silang lehon mi tuhami. Asalam girgir hamad dok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di batama nami para siroha hasangapon hamuliaon dohot puji-pujian madiho rodi saliling nililingna. Maulayate marohanami diho ala asin ni roham dohot holong ni roham.
Ai disuruh hodo anakmu nasasadai asa malua na ginonggomammu siad dosa nabi. Menamarlas ni roha dohami nuang di bagasan haserepon ni roha. Marningot haroro ni anakmu dohot hapapatarna tuliat portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anak ni dibatana mangului. Pinuji maho ala ni asi ni roham. Ala di patu toruho dirim gabi saurho tuhami jol manalea. Asa malua akan na pinilipmu siad dosa nabi. Marlasin roha dohami nuaing jala moleate rohanami marningot harorom mangebati hami saya topot mahuriam jala pature mai bayan inganammu bongoti marohanami perbadiai jala pati rumah saluhuk nai marhiti-hiti sodang ni barita nauli asa hubas hami paimaon harorom nasangapi saya pasu-pasu mana menggonggomi hami dohot salut raja ni halak Kristen saya sodangi jala pasu-pasu mas salut padita guru situa evangelis dohot akka na paturehon na marsahit asa margugu na sida mangaramoti huriam saya sungguli mahami tuhamu bau ni roha na tutu apuli ma akka na marsak urupi ma akka na targogot dohot na marsahit saya paitiru malakka ni nalaumate asa torang rohana manopot hasonangani saya topot madongan namin na dihahulomon pabicar mabarita nauli tu nasida asalam tabba akka na porsia dohot na pasangapon ho di ari harorom na sangapi alia manami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmu say Roma harajonmu say saut malomon ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadaron hanguluan siapari si sama dosa nami songon panisa nami di dosa di rongan namar dosa tuhami una kami tugihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Disodakon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tu todim. Tujoloma na toras dan juga Amang Purba ke depan kita supaya disalami dan di Jolo Behita aladong depan di Dion. Cepat-cepat Inang, cepat-cepat. Yuk, baris di sini semua. Hita parageda.
Gloria ya? Terima kasih. Liturgi, fragmen dan semua. Amanginang yang ikut Natal, Amaina yang ikut liturgi, fragmen. Kita latihan hari ini di Gedung Gloria. Terima kasih.